Mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga yu eweta kana ve na vata wa silikalĩ kũmaeka amũika kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mũthenyanĩ wa ũnĩ, na ala mavanĩĩe kũmalilikana ala maaisye mathayũ moo kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ya mũika wa Gen Z mwakanĩ mũvĩtu. Odinga aineenea kauntinĩ ya Mombasa nĩwaweta kana kĩla mwene nthĩ e na ũthasyo wa kũandamana kwĩanana na katiba, vala ĩngĩ wamakũlya maovisaa ma volisi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmasesea ene nthĩ. Kavindanĩ kau, Raila nĩwathingĩlĩĩlaa kana ve na vata wa silikalĩ kũĩva mĩsyĩ ĩla yaaisye endwa moo kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ya mwakanĩ mũvĩtu. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwawete kana vaiĩ na vata wa maovisaa ma volisi kũmasiĩĩa amũika kũtwaĩĩsya maandamano mũthenyanĩ wa ũnĩ kũmalilikana ala matiwe nĩ thayũ maandamanonĩ ma mwaka mũvĩtu nĩkwĩthĩwa nĩ haki yoo kĩ-katiba. Yaani, kila mtu, kila Mkenya ana haki ya bila kukuwa na silaha yoyote, kutoka na kukutana na vile vile kufanya maandamano na vile vile kugoma na vile vile kupeleka kumbukumbu kwa serikali. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Odinga nĩwamũkũlya amũika kũtwaĩĩsya maandamano aa kwa mũuo na kũĩkĩĩthya kana vaiĩ na ithokoo kana wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ. Kwa hivyo, kama watu wanataka kufanya maandamano, sheria inasema kwanza unampatia serikali notisi ati sisi tunataka kufanya maandamano siku fulani, na tutafanya maandamano kutoka hapa mpaka hapo, mnakubaliana? Alafu polisi kazi yao ni kwenda kulinda nchi, kulinda wale ambao wanaandamana na kuhakikisha kwamba wasiharibu mali ya watu wengine. Kwa hivyo tunawaambia wale ambao kwamba ni mapolisi, anayetaka kuandamana aandamane, lakini aweze kuhakikisha amelindwa, na yule ambaye kwamba anayeandamana, ukumbuke ya kuwa kuna haki ya mwenzako, yule anayeandamana na wewe, na yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuandamana, lakini ni lazima aweze kuheshimu maoni yako. Kavindanĩ kau, mũtongoi ũũ nĩwakũlya mĩsyĩ ĩla yaisye endwa moo kavindanĩ ka maandamano mavĩtu mavikĩĩe kũĩvwa na kũkwata aki vala wamenda silikalĩ kũatĩĩa kĩĩ na kũanĩĩsya livoti ya NADCO na ĩla nzama ya ũneenany'a yetĩkĩlanie. Wale vijana ambao waliuawa, wazazi wao wapewe fidia. Wale ambao walipata majeraha, serikali itoe pesa ya kuwasaidia ili tuweze kumaliza hii maneno yote. Tuhakikishe ya kuwa tusimuone mjinga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuchukua maamuzi magumu kushikana na William Ruto kwa ajili ya kuunda broad-based government. Tumpigie makofi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa haya mambo. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.